No ces peb twb rho peb li yub kab na. Ces peb cov niam tub tuaj rho, peb rho ib hnub es tag npaum no xwb os. Muaj dej ces rho nyuaj nyuaj kawg na, tawv tawv av nplaum nplaum thiab, rho nyuaj tshaj plaws li os. Pab tsi, nqa ncauj tsuag tau koj lawm. No yog kuv tus tub thib peb na, tus tom no. Tus no tus thib ib. Tus hnav khaub hlab mab tshiab tshiab ntawm no ntuag tag no yog tus thib ob. Es koj tso ntuag tag. Khaub hlab tiag tiag, peb cov niam tub. Ntuag ob lub qhov tsos huv. Tes tu tag khaub hlab tiag tiag. Cov me nyuam mas tib co khaub hlab xwb. No peb los haiv peb li na, peb twb haiv tag cov zeg loj loj tom no lawm. Ces twb kwv yub kab mus rau yuav tes cov loj loj tom no. Ces chim no ces twb yog 4 moos lawm. Ib hnub es tag npaum no xwb. Ces nram qab liaj no yog pob kws na. Kuv cov teb pob kws fab kawg nkaus li. Ua liaj tag nrho ces ntshe tuaj nthua pob kws xwb os lawm, tsis tau so li os. Muab liag pov no ib ntsis ces tsis pom liag lauj nej na. Chim no sab sab ces los so ib pliag thaij xov tooj, muab xov tooj thaij rau nej tsoom phooj ywg sawv daws nej saib nawb. Nram koj puas txawj pav na? Tsis txawj pav rho tsuag tsuag ib pliag kuv mam pav thiaj khov. Tsis rho tsuag tsuag, rho tsuag tsuag ib pliag kuv mam pav. Tsam mus no ces peb rho tsis tag qhov no. Lawv tsis pab peb ces peb rau rau siab hmo no kom tag qhov no na. Maum Kiab mas tho ib txoj kev puag tom plawv yuav nto pem luag tiag tiag li lauj. Keej tshaj plaws li lauj. Tus me tub no muaj 8 xyoo na, tus nqa lub tog na. Tus no muaj 12 xyoo, tus tom no muaj 10 xyoo. Tus nyuam ntxhais pem no yog niam hlob nkawd tus muaj 7 xyoo na. Tuaj pab peb rho yub kab thiab nquag tshaj plaws li. Ces sab dhau ces nqa tog tuaj zaum rho na, ib yam muaj muaj dej ces koj zaum phooj ywg ces sab sab yus ces yus zaum tog rho na. Nab pav cov koj los tom no na, koj pav es kuv rho thiab. Tawv tshaj plaws li os, rho tau ib daim daim av no es mam xuas tes ntais mas tawv tawv kawg li na. Rho rau koj lawm, koj tsis muaj zog rho. Tawv tiag tiag. Ob sab ob sab tes rho mas thiaj rho laib xwb os, vim sab tes no mas tawv tiag tiag. Daim av loj tshaj no. Ib ntsis Teej neb mus pw tim tsev. Teej neb mus pw tim tsev ho peb pw tim no xyov hnub no peb tsis tau txiav qhov dej hau li, hmo no ntshe neb tsis muaj tsis pub npua li lauj. Hmo no neb mus txog neb muab qhov pob kws na, neb muab qhov pob kws, cov pob kws tw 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 kom tau ib leeg es tau ib tais rau ob niag maum, ib tais rau cov me nyuam es muab xyaw xua rau noj na. Tsis, ob tais xua tid, ob tais xua tim no no. Ob tais xua xyaw ib tais pob kws, ob tais xua xyaw ib tais pob kws rau. Lam pub hmo tag kis, xyov ib ntsis ntshe neb yuav tau mus hlais qos dej los yuav ua cas li. Es tag kis twb pom dab tsi ua tshais ne. Tawv tiag tiag lawm. Rho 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 ib hnub no tes sawv hlwv tag li na. Kuv txhais tes hnub ib ces seb txhais tes zoo no xwb os. Hnub ib mus nrog mus pauv lawv zog ces sawv lub hlwv no thiab, sawv lub no thiab sawv lub hauv xib teg no. Kuv mus pauv zog ces av tawv tawv mus nrog lawv rho ib hnub ces tes sawv hlwv tag no ces hnub no ces tuaj rho peb li ces tes rov qab sawv hlwv tag li thiab os, mob tes tshaj plaws li na. Kuv mus rho ces sawv ib lub hlwv ntawm no thiab. Khwv tiag tiag, kuv txhais tes qi noog tshaj plaws li. Hnub no rho ib kab ib hnub tes dub nciab, tuaj tsau cov av no ces txhais tes ces dub nciab na. Seb, no qi noog tiag tiag. Tawv tiag tiag li. Ob sab ob sab tes tsho mas thiaj li tsis sab yus, hnub no yus ib sab ib sab no ces rho tag mas sab yus tiag tiag. Tawv tiag tiag. Sab koj? Tsis sab li. Keej tshaj plaws, tus nyuam ntxhais no muaj 7 xyoo na. Txawj ua teb tshaj plaws, nquag tshaj plaws. Kwv yus kab ib hnub no ces tsaus ntuj no ces nws los nrog peb rho na. Dam, koj ua dab tsi koj na? Sawv me, los rho yus kab tsuag tsuag, txhob daj av li koj. Nej muab ab lem es mus rau tom tsev los? Ub, los nag loj loj pem os. Mus kiag, koj niam lawv mus teb lawv plov nag li lauj. Los nag loj pem roob. Kuv tus tub hlob no ces muaj 12 xyoos na, nquag tshaj plaws li os. Yus haj yam ntau, neb ib yam nkaus mas. Nquag tshaj, kuv tsis tau ua tshais li na, kuv tus tub no ua tshais rau kuv noj. Ua teb kwv yub kab kuv tsis tau kwv li thiab na. Mej kho kom cov hauv paus no sib sib ncag, koj tswm tswm koj kom sib ncag koj mas koj coj mus txawb tov liaj mas thiaj tau dej ib yam thiaj tsis tuag. Dag, koj pheej nkag dab tsi li koj? Kav tsij sawv, sawv txhob nkag koj es rho tsuag tsuag tsaus ntuj lawm. Muaj ntsaum, yog ntsaum nce nce kuv li. Tsoom phooj ywg, thov nej sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na. Nej tsis txhob muab, laib ntau tshaj plaws, peb tus me ntxhais chos tau ib pawg no nqa los. Keej tshaj plaws yom. Rau siab na. Thov tsoom phooj ywg sawv daws nej los caum kuv thiab los txhawb dej siab, txhawb dag zog rau kuv thiab na. Peb cov niam tub ces txom txom nyem thiab khaub hlab li thiab ces nej txawm tsis pab dab tsi los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los pab txhawb dej siab thiab ho los caum caum kuv thiab pab txhawb dag txhawb zog rau peb cov niam tub thiab. Es peb txom txom nyem kawg. Es thov tsoom phooj ywg sawv daws nej los koom kuv thiab los caum kuv thiab los pab txhawb dag zog rau kuv thiab nawb. Es peb sib ntsib li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua es sawv daws nyob zoo nawb.